Mangso kita tuh hega. Fungni mai sabai video khlainya himani khlai mandi ya kampai ya angka greibo koksal khai tong ka engari rok suka mairum chokha ka tabu khe angri tak tong tak manai de di tak tonggo 서울에 서울가 hingkai norok ang kori tak manai di ang polak nei ang morisa hani tak mani rikina sisnam sina hani tongo rikina thepa uri sina hani tongo polak ni bethai ang bo agi rengya hingkai ko mobile nai sereng mani hingkai bethai chai thangka gabono sorok soko mane sorok soko na nangeta agini boro rong ke sorok soko ke tak phun ge tabu ke sorok soko ke no tagi mangkha te unko oksapuru bo bethai tisawo ge oklaipuru bo bethai tisawo ta hati ke tagu ge baksa to rungo gobang mano kurung tongo baksa rungya tongo hingka ang kisa phunung nani hinai norok be ang ri knai tang mani share khane hinai kisa phunung mani ta Norok bahai jaka friend chong please comment khlai sadi naithok jaka hingke ketal tak ma bala hingke chaya rok phano ngai manu ta gate hinai no phunuk nai mani ja anselai to kurung tongo taibo hingke borok to je animo video nai tong nai rok ta butui bo ungjak no abono nai tong di polani simi paithak jora tui sorok soko gyawi tak na hingke nalni kwchar bai sorok ni kwcharo bwthai ma sayuta gai hiko abono ta norok no sana nai mani ang ga bahai jaka friend chong norok nai di ani bwthai jodi no norok ani bwthai no naithok jagui tongkha hingke please comment khlainani ta pokdi tei like rinani ta pokdi hingke norok kwbang mano rignai rok nainani musung tongkha hingke ano comment no sadi hingke ang norok no phunuknani chesta khlainai hamsuk no Diboni tukui paikha ikono hari besla mirik mani saila kori ko bolong se phai dum hochi ko oponi logi buso mirik ka sai chila kuri ke ya khare babu tam su mirik khana ana shanti ke tani li ani ni ora hindi Nga bahaya ting ba? Nga bahaya ting hino. Mangso kita tuh hega, ke mangso bay, mana tok bahanta polti bay, mulai canai. Baba, neng tini polti bay tam canai, mulai dah. Tam ca babu ne? Neng tam ca baba? Tam ca? Iko
Hingke ang mui akon joton sui paika situi rika mosoguri rika jira rika hingke risum bai hasing togui rika pias helebui rika tei risum taisa riri o ang mane jekono mangso ki tok bahan songka hingke risum taisa riri o ta hingke mo kaham ke koloi tui kisa ribui rika thok ribui akonoi tui kisa ribui rika tabo ang mono kholoboi thapa bokse risinai তারপরে হিংকে বাবুনি বাগে কিসা পেংমানি tongo obo bonorokni kisa phunuknai ekdom bahai motom ongoi tongkha mane ebi motom bahai tamni sanani thoksuknai tini mo babuni bagai hingke iko pengi roko saka hingke ta kwchangma jora belai na pengi kisa ningma nong hai diba hingke tabi ko mui ang buti komika tesa komika hingke ang karinai hingke munga thun tikisa rani le ta te 5 minute rani wei ang karikan dei mulai to mon khanoram khanyo tikisa tongo thun abuni bade ang te wisa ngui kai da mo nusi rika papa re khasita namo hingke mui munkha tabukhe gorom ribui ang mumungno kari risinai hingke iko mulai bai tok bahano saka hingke belai thogo tana hai abo khonjo belai thogo hingke tabu song mai salai sinai mai chat do thok ka bahai kha nasik layango mai chào wow hari baba hari hingke ang tinin vlog asuk jora tini muthak sinai hingke next vlog o haino rok bai tei sama lai finai jotono no hor kaham।